Come to part 2, and we have already done one video and it is under editing process so soon. And now the view is too good, the rain has stopped, and I'm so happy now because rain has stopped for me. I think God has listened to me, and all people are working on my video for editing. I'll show you, okay? See, these people started working on my video. Daya, can you please show some झलक? थोडं झलक दाखवा आपल्याला. आणि आता एडिट होणार आहे व्हेरी सून. आणि मनोज आता माझे फोटोज क्लिक करणार आहे, पण तो स्वतःचा व्हिडिओ पोस्ट करण्यामध्ये बिझी झालेला आहे. तो Manoj sir, can you please get up and start taking my pictures because video has already been shooted and it is under process of editing. तो मी तुमच्यासाठी थांबलेली आहे. मला चेंज करून आणि दुसऱ्या ड्रेसेसवरती पण चालू करायचं आपल्याला शूट लवकर. आपल्याकडे 2च दिवस आहेत, खरंच 2च दिवस आहेत म्हणून. दिस इज माय नेक्स्ट ड्रेस फॉर अ शूट. This dress is something special for me because I got it on my birthday as a gift from someone, and they wanted me to shoot on this dress, and I'm going to do it today. I'm going to do a videos, and even I'm going to click some pictures and I'll share it on shorts as well. And if you want to see my pictures, you should follow me on Instagram, and my Instagram ID is Snehalite. And yes, who has done the makeup is Sheila Di, and her page on Instagram is Define Salon and Academy. You can follow her, and yeah, you will get a discount also on a bridal makeup, semi-bridal makeup, and as well as you will get discount on a salon services, whether it is a facial, cleanup or anything it is. So you can visit the salon which is in Dharwad. झोप येते मला, खरंच तर झोप येते. रात्री पण नाही झोप आली. झोपून पोज देऊ किंवा झोपेतच पोज देऊ. व्लॉग नाही होणार, पोज चेंज झोपेतच पोज घेतोय. बहुत नींद आ रही थी, तो मैंने उनको बोल दिया कि मैं सोने जा रही हूँ. एंड दिस पीपल स्टार्टेड सिलेक्टिंग द फोटोज, आणि ते फोटोजमध्ये दे फाउंड दिस फोटो अँड दे लाईक इट सो मच दॅट दे केप्ट इट ॲज दर वॉलपेपर. मी खरंच सांगू, तुम्हाला एवढं आवडणार आहे ना फोटोज आहे का, म्हणजे कॉन्सेप्ट शूटवरती केलेला आहे. दया, इट्स रियली वेरी नाइस पिक्चर. नींद से उठा के मुझे पूरा फ्रेश कर दिया इस फोटो ने. सगळेजण मला सपोर्ट करायला लागले तिथं ब्लॉग बनवायला, एंड मैं उनका बहुत शुक्रिया करती हूँ. शुक्रिया अदा. मेरी हिंदी थोड़ी कच्ची है, बट येस आई एम ट्राइंग टू इम्प्रूव माई सेल्फ बाई डिक्शन. सभी लैंग्वेज कच्ची है. इंग्लिश इतना अच्छा है बोल रहा है वो. तो मैं आपको और कुछ तो दिखाती हूँ. इट इज़ लुकिंग वेरी नाइस. वेट आई शो यू. लुक एट दिस. इट इज़ लुकिंग वेरी नाइस. एंड मैं अभी थोड़ा सा कुछ खा के इस पे शूट करूँगी और सो जाऊँगी. और कल सुबह उठ के और हमको शूट करना है, क्योंकि बहुत सारे अभी तक कॉस्ट्यूम्स हैं शूट करने के लिए. और हाँ, कल हम लोग कुछ तो अलग ट्रेडिशनल में करने वाले हैं. आफ्टर some western dresses, we have only one traditional, but the best one we are going to show you people. And हाँ, अभी मैं खा के मैगी सो जाऊंगी. सो बाय. अभी तक फेस नहीं धोया है. ये मेकअप हम लोग किए थे सुबह 12 बजे एंड इट्स नाइट 12 o'clock नाउ. मैंने अभी आई लैशेस निकाल के रखे टेबल पे, एंड स्टिल मेकअप इज एज इट इज. थोड़े चेंजेस हुए, तो शीला दी पैकिंग कर रही है अपना सामान, क्योंकि हम लोग शिफ्ट हो रहे हैं.
हाँ वी नीड टू रश क्योंकि हम लोग शिफ्ट हो रहे हैं कहीं और जगह पे. दिस इज द प्रॉपर्टी वी हैव ऑलरेडी रिच्ड. इट इज़ अ पोर्चुगल स्टाइल हाउस एंड वी आर गोइंग टू शूट इट हियर टुडे. As I told you people, we are going to shoot traditional. One dress we have for traditional shoot. So we will be shooting it here. And I'll show you the property from inside also. Give me 2 minutes. This is the independent home in a Portugal style. Oh my god. This is a hall with kitchen. Oh my god, there is upstairs also. This is a complete house we have got. This property is also in Porvorim itself, and this is the bedroom. Bedroom is too big. It's very huge. And this is the house that we have got for today. There is every facilities here. There is a gas, there is oven, there is even washing machine, there is even fridge. Everything we have got. And today will be our last day in Goa because tomorrow morning we should leave. So I think we should enjoy this year and we should just pack up. If you people want this kind of properties and if you want to book the properties like this in Goa, this property we have took it from a local vibe. They have even an Instagram page, so you can follow them on Instagram. It is named Local Vibe. They have many properties like this. They have flats, they have 1 BHK apartments. If you people are coming for 4-5 days, this is a good properties because it is full of amenities that we need, basic things. And you people can go on Instagram, follow them, you can inquiry for the prices and the rates of these properties and you people can book it. का जो हस्बैंड नया गाय ना कौन है दूर के थे. कितने साल पुराना है ये प्रॉपर्टी? दिस इज 110 years old property. You can see it is very nice. It is 110 years old property. It is a very big thing and I don't want this people should change this into a modern style क्योंकि मुझे सच्ची में ऐसे घरों में रहना बहुत पसंद है. So I don't want Goa people should change this kind of properties into a modern style. And I'm going to end my part 2 of my Goa shoot here. And in my third part, I will show you the traditional dress of mine. I'll mention the designer. I'll get ready. I'll take bath, get ready, and end my part 2 here. So you should wait for my part 3. Bye.